Alors Paul préfère que je lise d'abord en français. Un long mois d'amour. Quel augure pour le corps uni et divisé. Que peut-il désirer s'il n'est que reste palpitant, absence dégainée d'une présence opaque? Où les versets t'épuisent, où la lapidation te convient. Corps putain, trempé de larmes, lingot de nuit qui brille dans son or malin, frappant les instants qui se rendent. Ta nudité est plus intense que le son du métal, plus dénudé que tes voiles d'extase, corps putain, que devance ce qui le pille et le capture. Et tu ne souffres pas, qu'obsèdent les lignages de la mort, les petites choses captives de la virginité et du secret, et ce qui s'écoule d'odeurs claires, chaudes, douces sur le satin de la même peau monotone. Et le tambourin, la gamme Nahawand et le voile du plaisir se transportent quand excite une obscurité au parfum clos, un crépuscule voilé, l'eau venant aux lèvres, quand excite les souffles des épidémies antiques, quand dans leur flux tu approches du gouffre qui s'ouvre comme les prières, les talismans et les jouissances, tu mords dans une pomme fendue, tirée d'une aisselle de femme ou de vagin à nu, embrasé, palpitant, éveillant le désir mouillé qui transpire au long de ce qui ne s'apaise et que tu ne négliges. Comment le corps relève-t-il ses ruines? Comment brille chaque éclat? Comment emprunte-t-il aux racines la patience qui le rende élancé, disponible? Ô paroxysme, sois l'aiguillon sans contact, ni égard, ni pitié. Mais quel est ce jour qui blesse de lumière, ce qui s'amasse sans brise, sur un corps tourmenté, rompu par les destins? La mise sur le perdant, la victime, par un filet du sang des années du corps caché, égorgé sur son autre rive. Quelle femme, portée parce qu'elle t'embrasse, sans asile, sans souvenir, sans nostalgie, sans larmes ni futur de sang, comme un lilas jeté, comme un roseau frissonnant dans ses sables. Tu dois, à ce moment, exhumer l'enchanté, le périssable en ses trésors, et découvrir dans ses puits un mort, pourtant séduisant, magnifique dans ses appels parfumés, criant par sa sueur, son poil, la sécheresse de son sexe. Et ici, peut-être, deux midis s'égalisent, deux obscurités rivalisent, deux corps reposent sans exégèse, sans métaphore, sans intention, et leur fait face un désert, sans passion ni nostalgie, ni parole. Mais avec cette sécheresse qui fait peur au poète, quelque chose fleurit sur le bord d'un visage, ou quelque chose s'accroît lentement, comme le secret de l'herbe, l'hypocrisie de l'eau, ou le scandale d'un cri, d'un bout à l'autre du corps. Alors, qu'est-ce qui fait de la pluie du désert un caprice, une humidité constante à cause des ravages des guerres, des regrets, de l'accroupissement sous la peur, le désespoir, et à cause du blâme et des coups qu'on s'inflige sur le visage et le corps? Que peut-on verser d'autre sur la tête, la poitrine et les lèvres dans le désert que le sable, que l'inépuisable de la langue de l'absence et de la répétition éternelle? Que peut-on verser d'autre sur les failles du désert que des colonnes obscures délaissées par des tribus, des peuples, des clans disparus avec leurs désirs, leur exode et leurs flambeaux? Alors que leurs deux corps frappent dans leurs lits étroits, avec toutes les rames noyées, les amas des dunes, qu'ils cardent le sable, comme le vent les arbres, la terre, les projets dispersés sans demeure et sans ruine, sans limpidité sinon l'éclat du mirage sur ce que sue la fatigue des sens, la lutte des éléments, le mélange des humeurs et le semblant de rêve des époux. Que de cette sécheresse banale, aveugle, sourde, flasque dans les maillons de sable et dans ses traits absolus, s'étende le passé de deux corps qui, à force d'audace, les atteint comme il atteint un palmier dans sa solitude,
et comme il hante les yeux par le flétrissement et la fatigue des membres, jusqu'à ce que les choses soient justes, maintenues à la surface rase de la dune, brillantes, inertes, indifférentes, pâles, abandonnées à leur volonté exténuée et à ce qui s'éteint lentement sur la colline. ما الذي يتكهنه ما الذي يتكهنه الجسد في تماساته وانفصالاته أو يستمليه آن شلوا نابضا وغيابا مسلولا من حضوره الكثيف. تستنهكك الآيات أو يستعذبك الرجم. يا جسدا مومسا مغرقا سبيكة ليل في ذهبها الماكر، ضرا بلحظات مستسلمات على عور ولا أذهب من صليله ولا أفضح من حجبه المنتشية. يا جسدا مومسا مسبوكا بما يسبيك، ولا لوعة مهووسا بسلالات الموت وترهات أسيرة البكارة والخفية وما يزرب برائحة جلية حامية على ميلاث الجسد المتكرر. وهكذا يضج بك النهاوند والدف وخمار الطرب. آن تهيجك ظلمة ذات عبق مغلق وشفق ذو أسنان وتلمذ ورياح أوبئة عميقة من سيلانها أن تستنهر اللج المفتوح كصلوات وتعاويذ وأجناس، وتعض تفاحة حواء مفلجة من إبط فم امرأة أو من فروج مسرورات. محكمات التلظي والتشهي والخفق والريقان والرشح على امتداد ما لا يهدأ ولا تستغفله. كيف يستنهض الجسد ركماته، يبرق شقفة أو يستعير من صبر الجذور ما يرده إلى فارع. للأوج أن ينهر بلا تماس ولا استرعاء ولا شفقة. لكن أي قوة هذه ترسل ضوءا يجرح من يتقوم بلا نسمة؟ أي قوة هذه على جسد
تجفله اللوعة وتشعره مآلات وتيمن بالخاسر والمقتول، وخيط من دم يسيل من سنوات الجسد الخبيء المسفوك على ضفته الأخرى. امرأة يستبقيها أن تضمك بلا أوقار ولا تذكر ولا حنين ولا دمع ولا نزف، هكذا كليلة ملقا أو كصبة ترتعش في رمالها. ولك عندها أن تنبش المفتون البائد في كنوزها، وأن تستكشف ميتا في آبارها، وإن مغريا وإن خلابا في نداءاته المعطرة الفائحة الصائحة بالعرق والوبر والعانة الناشفة. وهنا ربما تعتدل ظاهرتان أو تتبارى عتمتان، أو يستقر أو يستقر بدنان بلا تأويز ولا مجاز ولا نية قبالتهما. صحراء لا تتسع لشوك أو لحنين أو لكلام. وجه، لكن مع هذا الجفاف الذي يخيف الشاعر، ما يورق على ضفة وجه، أو ينمو بطيئا كسر العشبة أو كخبث الماء، أو كفضيحة صرخة موصولة من أقصى الجسم إلى أقصاه. ما الذي يجعل الصحراء من تلقاء الماطر نزوة ونداوة دؤوبة من أعطاب الحروب والتحسر والقبع تحت الخوف واليأس والملامة ولطم الصدور وضرب الأخفية؟ ماذا يمكن أن نهيل على الرأس والصدر والشفاء في الصحراء غير الرمل، غير ما يستنفذ من لغة الغياث والتكراد والرذاذ الأبدي. إذ ماذا يمكن أن نهيل على الفجوات في الصحراء غير أعمدة غامضة خلفتها قبائل وشعوب وبطون انقرضت في شهواتها وترحالاتها ومناراتها؟ إذن فليقرع الجسدان في أسرتهما الضيقة بكل المجازيف الغارقة قوم الكثيب، وليندفار ما له ما نتف الريح الشجرة والتراب والمقاصد تذريها، بلا حل ولا أطلال ولا صفاء سوى ما يلتمع سوى سراب على القاطير من تنهنه الحواس وتضارب العناصر وامتزاج الأمزجة وتحالم الأذهار. وهكذا ليعم من ذلك الجفاف المبتذل المترهل في ذرده الرملية وفي قسماتها القصوى عمياء صماء
غابر جسدين انتبهما بعد تطاول، ما ينتاب النخيل في عزلته، وما يدرك العيون من تفتير والأوصال من تثاؤب، حتى تستوي الأمور والأعضاء على سطح الكثيب اللامع الجميل السادر الكابي المستسلم لنياته المتعبة، ولما ينوس بطيئا على هضباته.